Tiimu ya Boni Consilii esingire eriizooba yasinga eya Kiyingi na goolo ikumi ahari busha okuza aha mutwe gw'ekimeeza kya Group A obwo eyebembeire Kirimani eya Saint Noah tiimu zombiri ziine obubonero mushanju kwonka Boni Consilii erikukiza Saint Noah goolo ina. Yo Sheema Girls yatsya obubonero mwenda okuza omu mwanya gwa kabiri enyima ya Kawempe Muslim bwanyima ya Panyandol kusharwaho obubonero ahabw'okuzaanisa abazaani batahikire kandi Lyakasinga Kyeya yaagwa kikazi n'eya Shama hataine oteebire mutaahi we. Eki kyagiyamba kuza omu mwanya gwa kabiri n'obubonero mushanju kandi ezi zoona niziija kurabaho zaasinga omuzaano gumwe gwonka omu mizaano eyaasigarayo. Omupiira ogu twasinga turikuteera Kiyingi Secondary na goals ikumi ahari busha gwatuma twaza omu mwanya gw'okubanza aha table omu group A hati tutopingire twine points mushanju na goals 12 tukuratiirwe St Noah erikusinga goals ina twinganisa points kwonka nitusinga goals ina. Bwanyima y'okusinga omushango gwa Panyandori twafuna points ezi ishatu twazigaita ahari ishatu ezi twaba twine twahitsya mukaaga. Omu mwazyo twagaruka twasinga ogundi omupiira twahitsya points mwenda na na goals mwenda. So definitely hati turi abakabiri omu mupiira gwa nkyakare nitwenda draw ku maintaininga omupiira ku maintaininga omwanya gwa kabiri. Abaana bazaana gye omupiira twaruzinga gumwe mbwenu twadurowinga na Shama kandi turi omu kifo kya kabiri kandi nituteekateeka ngu nituza kurabaho. Haabaho n'emizaano endiijo omu muzaano gwa basketball, table tennis, hockey, badminton hamwe na rugby kandi emizaano egi neija kuhendera aha Sande egi. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.